Ikan kakap bro. Kakap. Kenapa lambat ya orangnya? Santai. Mainin draknya main Pandi. Ya, masuk ini. Jangan ekornya. Jangan dulu. Keluar ikan. Jangan dulu. Angkat. Mancing mana ya? Lari ke pinggir dia. Spotnya mantap. Mancingnya mantap. Tidak berderik, Bung. Angkat. Sudah punya tadi tuan. Iya, saya kan lepas tadi putus. Halo. Dua kali lepas. Akhirnya naik juga babonnya. Putus aja, taruh ke bawah. Nyapa miruan sana. Jangan taruh dalam box. Jangan di bawah dalam box loncat. Taruh di sana. Nyantolnya sedikitnya itu. Iya, dikit aja ini. Rezeki memang ini. Rezeki anak soleh. Kakak kita pulang. Rezeki anak Belah soleh. dua mereka. Rezeki anak Bisa soleh. kah? Inilah dia kemajuannya Lo. Itu juga yang lepasnya Pak Daus tadi tuh. Lo. berat ini. Bisa kah? Simpan begini aja kita. Jangan dulu. Gerak aja. Tunggu awas. Taruh di bawahnya apa miruan sana. Angkat bro. Kasih lihat. Kepalanya jangan ke pinggir. Sudah matiin bro. Bakar rusak HP.